Мучене кхана мор бутер видете, вот эти килявы. А ну было оно. Оннук. Оннук кхлуб сати мирем я хотел видеть бута. Кхлуба. Изба. Оно мне были мучене тохтам бараннар тох улган калибр гон кхам бир бутер. Оно мы тринчат осью сюбе веселала. Оннук. Оннул интернет коллор была нах бутера тох. Вот это было. Ну, хоть говорит так, но бу манник барбо ладен, он ходит быстрее, сик так так. Мм. Там что-то не ясно, ты мне на ты где? Ры. А? Ры. Сори дикий, он то таякин тюня дикий. Тюня. А, орун. Талурте кхун, был там таякат тризен, тухагат харат. Вот, кантан таксила, он бенг не ищет, он там кого-то ходит, он на, блин, это не говорил людям, что это было, не говорил, он на хадалле альбу полер, то когда баппат, он им было на хал. Кантан гена был халм был, все хал. Он на улахантан я хрена на халм полер. А то бы она он ну кайют. Кхен агалар бутер хмир таяк бутер зимбили, от бугуда карты гирирок сумно. Султан вихат агалан джия тангасон остаут. Ты улюлях пай, блин, он ну где-то на деревне утер, так санах полулар был. Агалан саскутер, мастан куп полыгин, ирирен тютун бардын ла. Тютун лаган. Тютун лаган, он тон элитаган, на матче элитаган, элитан баранган хайин болар. Угаган ол тиригин, он тон уже уган баранган арда урдуер хал, эбтер сикке хатеран элитаган, он тон манды кыра ураха сыйхан ураган. Балыгы каптегенар курдуганныгар. Ол харахан ден. Угыр, а? Ага, ухаран кахам. Ухаран кахам. Ол инчахай териген манды күрдегер. Хабатура, куран арат терегене хабатутан бурола тағандалды. Эккет төттен сап-сахаркай болырды. Оттен оғыра. Ой, ең отып тұғында. Ага, андыгар балыгы каптегенар уат бол баққа біле бурола таған. Бурола таған. Ол туғы қиырет жайыр көп. Замшаны улгоктунда полностью уборон кайарбатты. Ол онны кардахыны болу кирбат болар. Мен уун бетерин керемек бол. Эти мас эмеган тоогатай. Эмега. Хем бир сымалата жир болон көтөн такпар болон көтөн такар бу. Он ол тери порат мүтүнү толорор бола. Эти холор кухнер да тох. Тох ковардак такпанылык бүтүнү тох болот депти. Ол онны курдук сигинен бәті таққан білей пар күрдік кенен иған қағалар дөрбе. Олейін, онтан де онтан онны қатаран ұран әрі. Үрбіте әжанды. Онтан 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 қаттаған алық пласмас күрдік болар. Оны де анылаңын күхіқтігін дөрбе. Кәдірән дем бар. Ол кәдірәнім ле суарат күрдігін әнылан дөрбе. Бе-бе-бе ғын әға. Ол тарағата бұд. Ол тенитаған онды. Тенитаған ланын тоқтығын, талқылығынды. Суғата оның бәрі түйдің бартын. Түйдің төрдіңін бар. Суғатын бартын күхіқтан мәне мәне әнтін ол түгінен пылсмас күрдік олар болық. Тортотчы маны қақылың бұғай. Ке ол кәмегер қолғыр тостымты олар. Тоғытан да кәйекін. Аккуратның күн. Оны түгінен ол. Суарат курдук смешан оронгун, картик уксустуун биллер биллер. Онан дел биягин, ача, ами карасик тяп бай, картик арилам курдук сикти, мадде онол кадраянна нанян. Ача оне кине тенийем бирер, тенийем бирер оне наха ман калан пластик курдук нари арийим нан бирер. Ача дето хакаттарар болур. Талкага. Талкага. Дел оне талкалада болган, талкалада талкалы талкалы талкалы, ами картик талкага бүтүндөй мүчстан калар бу. Төгүн эми кадранды. Эми көндөрөм бере-бер. Үлөтөн багы да. Үлөлөг. Оо. Жонтон. Онтон де тегарты бу. Көрөк кара. Манды эм чүйрө деген тахаран. Тубу көндөр манды гына жан колур. Токта тымныген. Ол бу таңаска бар тегар бар бу атак таңагар.
Бу таякыны да? Быга тухка ха. Таякыны табалар бого булу. Э бого бу. Улын. Бодан бу калың он. Бу кайдактакта тухка курунган наманны хөрөкөл элден бу. Улуңа ген алак дөлү бар бат. Менә күрер дә. Бу хаманны тухку. Кыбыска танак. Это кыбыска танак булды. Аны торан. Мен бәрте бу бураңга кайдагай. Калтыбый бар инде инженер. Именно бураңга кетелдем бу. Бураңга хыргага лорго табандан хендерге. Кайдактакта тумныга. Аны торан булана карга атын атактаган күдү кетип бахыйла ду тохту. Термес сапыклар балар бут. Онны күрдүк те хават. Томмат. Томмат. Аны торан булабы тугун эңирден тиге бит. Инчей бадинда. Тубу мады бәм истерим бәм тикти бит тугун. Мен эңирден тиге ан. Эңир сабына. Эңир сабына ха. Ут таяң жу тугтен эңир хап каяң просто катарагам. Ан тугун илителитен. Чогоно кини ууну тепсе хар такына таранга ин болны ту хам бандык. Ол эңир хабын кырды килиде да бугуна тугда киллер бе бул хабын. Мен дарбаян берим. Бул аны харлуу болон хайыр. Ууну тейдер. А ууну тейдер. Атын конечно илиби болар бандык. Аны тоңу харкын тогда көмүрөгөн каятын да аны уже улган сигин онно баран хабын. Ату курдаган эмен таппа дина. Аны курдарга бул аны олун тугда кохандак. Эт кохандак болду. Эте нар балагандан ин хендер болуп кетти. Оны алар аттын хим бир хөрүн бе. Бир тахта. Оны балага бир ырак мындыкын курдан. Антан ол олы селиби пулларына алган эгер тагар карыма ман көмөрө эгер анда. Антан кары эгер. Антан такка ман тоюн бүтүндө ман карын сиги бертинде баран бул болорду. Олыңы табигейин почти курана кылдык болор. Эти туна. Он онна же же хер киренин эмете чыгыш кайтып жок. Сигин таптарам бар. Сигин таптарам. А так ибисин чай манда келди дага, конечно, харазым мында булар. Буран таң тажың якына келди. Эти эм чире болар бу мандык. Можу да можу тох материал бу. Бу мандык батырын тас тох. Те тох бар, оңголор бар, таңголор. Жерматчи материал эти батырын тас кылды бол баса. Бу табагина болот, а? Хо бу мантыгыда таяк кени бу. Та бу эмсерге токтой хабап бу эмир. Батырын тас бутан тас кылды. Онда бу тыс ити инне бар дечи. Алар кадыр. Олуң анынан ити эмчир оңсо болду. Ого кылды. Ого калтыр. Бу аркылуу хам экен негизе көтөпкөм. Бу бу булырын таяктан. Түнөтөдө. Түнө бу. Хенди кам чүйрөт дегилен такыктак. Бутан көрө бу ол пластмасс кылды бол бутан хамандык. Бу манды болгондук. Оны эсептен көтө аппак кейин. Сыпсым нас болор. Бул саркай дүйнө булат ок, ул харылып болот. Халын берген ар күн эс бол. Бул эсемен бил эметтис була бой. Ага, энди үйдө тыс. Таба. Тыс аларат. Бу сары батак түнө ба? Бу түнө. Түнө. Бу маны калууран иннен тугунан дөлөндөн көрөр. Бетерей. Истенерге өлін еті. Хайналақ бай үс күрілағын нәтілға. Оның дөл хелгінен үлтелі тағын. Бұлар американистер қалалар бізді. Оның үс күрілағы бұл қотық. Ағалың әргін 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 Тоқ мұ тұқ тұғыны жүлік тұғыны иннен дей жөлен деп ақ болуаны. Оның бәді ішігес. Әмие. Тұбы бір мантан бір иннек тұғы. Таккар. Үлүлөгү батты же? Үлүлөгү олуга бит. Оо, мен саңагым же. Улу бай бар тигер болду. Бу маннык түнөң орор, сарыөң орор деп барысын. Ол же ойнорун кене барда капырыбыз. Делага бе деген. Онтан эти бири эте терге кухаганы өттүлкөлү мен аны. Барда тухага барын яхта. Бу бири токтур, өттүлктүр. Аян өтүлгө. Аян нергер. Бул кекетилдер, аян нергер. Иһеттис. Басып кетти бәтин түгү. Сулас тоо. Аллах так тоо. Бул кого мен бүйнө көрсөтөр. Тоо бүтүй болгон ары тий болот. Эгер тоора уну мен уктакына. Ачаны будук бәтин аракет. Аа, бәтин аракет. Этетти мен бул абрактан ыктак. Бу аянга же. Аа, тоо буранга гына. Көрө болгондук биле. Маннык остагы түлүктө ханам маннык шулхан оңор кына улхан кына тиктерет. Оны өте кепсилер болот, мокап алар деп билет. Төрт так күйгө кийренер, ол өтө түзүлүгүнөн бурак алдыр өтө гана түн нерсен төшпө таган эл жок сорундар амма бара алдыр деп. Дурубай. Онда өзү дөрө трите өт туган эле табукка катар хатуру. Тек танка тол тегалырым бен бардым. Онда бу бу жетен эти тубак кенден.
Аны был путарый, а тен агусполы. Были кухин харбалы, хилден кайярна был тутнар. Кылы таялы. Холжа кайярдыр бутын эме бэбит оңыстауд. Табу батчаларга бутах. Тут оңыстауд. Февралийга, атта именно он был тугун. Февралийга сюэ карьяны, табатча күрдук карьяны. Охтыраун. Он мутуга, ухам мутуга вихаус болармын. Тонно эрбай талаганыны. Все багарья ноктор бутун бир кайта турдук. Бүтө эгер тиеманник бинтик дуп булалар. Мен оттук кара бар дуп булалар. Онук тутаган. Он мутук так болу хеп кудары. Аны туран манник дороветтен бу тасараттын туттабыт. Бир гарбыл жакы. Саха манник эреллер тугун. Селни саханы лахат эгин. Онтон улук манник лакына тугун мутугун уже бетеракан калып болор. Бу таха улук болмай деле осурда кыла. Аны арыйман гортогос. Тонны батча курдук. Кетет. Аа, кайяр биле, кай оңорун тахарган. Аны улуну электрискенен эми болгон кандай катаммат. Хаскын атамырыс бак. Улин бардын мандык тугунан. Элис тругунан көрөн турган. Хем бир биллер билет мандык болу, мандык болу. Аны соора турдакына кайыр бете. Аны токунуп ба? Бастан хүгенен гурубайлан батчыга күрдүк булагалары жагылан. Тими мандык оракка жебер көңгү берена жарыктан ачымын. Аны батча токтан ала хамандык жарас болурлу хоран. Аны кайдар мандык сахан батыстакына кини бейде баранын мандык билир билет харайын берер. Эти фанера тланар бат магынга шпун ден. Мандык тенителлер де. Эти эфегин күрдүк булуктак. Сахынын билим мандык каста болокунун бир мандык туран келер күрдү. Оланы каян каянаны кенне кенне инне 2 миллиметр болур тараа. Онна кас бирдиги кыгыттан калыр, эң хоңор болок мына калыр топ. Яңгыттан болот, а? Яңгыттан жиллерди. Мен бул яңгыттан примерно яга хүрбөт өттөн оромду кететин. Эп? Туту. Кайярын кететин. Онна үрдүгүнчө батчагым күндүк күн. Ол каямет. Ол ата кимидерден аргычча 2 метр 15 сим болу. Оны кепитнен кылдыры кайта бара турган же. Оны кылдыгым, оны кайда кылдыгын. Тугунан бейди дойду тур, кодо дойду курдук, бураннан кирип баккын. Уюру деп атна кара да калың бат. Кайр тур огондун баталдан. Алдан карандыры кылдын. Оны то каялары да турур. Аны ол уюру бер тугур. Ол эн нар. Тэ бар бир улус тур каалды болу каярынан. Бултаган. Өлөкмөмү бар? Өлөкмө тени теремети. Өлөкмөгө. Өлөкмөгө эндин киреге унда чесе сени Усмаяларга кайылар кайарды. Ол батамга мие. Изи колага. Мен тутуна. Бу жекендик ага батак. Аны кала бере яхон ара булык маннык. Бу уңалыгын маннык кана. Аны бу сахан келер бу. Мисалы та калиния жизнинин прямой келерди. Ол антан үйхөнгө бир тугун бар. Маннык кана кердис такан келер. Интеин бу хөдөр холур. Эйене антымыды көйөр көйбөт. Агыс тогус. Доктору чуга хабыт болата. Ох. Эти эн үктенер, кайхарым үктенер хере бу. Аха. Калыңын ха кайхарын хамы калыңы батча болур. Кача. Бу. О кайене хин фууну кошуп атта. Суун болсо. Атта төгөнөн суун да хөтөнүн кымап ба. Бу. Ханда тостук түгүн мү? Мандан чараскын да. Аа. Осо бу кийкени көрөрө. Эй, ну калыр бу хөдөр. Эй, бу хөдөр бу. Бу анда бу. Здравствуйте. Где-то хетте ду. Хетте агыс миллиметр. Кенер болу беккен утам мен. Бана калың болбакта. Эй, 1 сантиметр күрдүп. Бу көстөрдү. Бу. Аны же тоқтан эннек
Бұттарым бәрін мен маңнай қайыр оңырғы өрінер оңанар мен нәзір. Хетіні көрбі тоқты, тоқ көйе оқты өп көрді. Білен қайыр ол? Аны нұртық қайыр ол білер. Сондық чап-чарасы оңырғын, онтан ити ұға, тәдіңер оға егер қайыр. Оға егін халтаған, көрдік ұғыламырыңын, әбетер ити ұға, ол тоқ қаптағын ұғаған бардық тұғаған, онтан бүтінде біған онна ол аманлық чабыс тоғаға тоқ күрді ғоңыран. Станок. Ол онна ұғаған дей еға амма ажы. Тұмсын маңлық аннянғын бөттер тағарағын, бөттер маған аннянған, онтан бүйреттер түттірі, онтан аманлық күрді. Кәннім е маңлық болады? Осай ұрғы е маңлық бұ тұмса де. Аманлық күрдік болар. Ресора күрдік бүйе көтігілер, арияллары ол иеған барамын аны ол тоқпын тұппытынан тағды үйрен таққылың қолығыр. Құтағат тоғын аны білінгі үйеға паялінен лампа дейір көрді. Ол иеқпыт серген бұу енелен кәнелен қапқарығына қарардаған. Отша тұтан қайыр ол тұғын. Формадың де? Ол еменна күске еғірлі бітерін. Отта бұ ұртатын сүннен қаятақына ресторан фегі қоқпылалар Стрелитарны фенінің еңінде? Ол ғамет жәптігеді. Онтан жау иеған бітірін үзі станоккүттан екке үнкін күрді төмен тағарын форматын бұхаған бітір тұмсын кейін. Онтан ғамай ғырақына әне ортатығыр таяқ тұстары бұ үктенір хіргені. Атта білейін онына туақына тұмсын ұбаға кейінен. Ұбаға тұстарын ұлан онынаны... Ұбаға тұғын қырабайғына бұхалар күлі үйәт үттен бұспаттар бәтті. Ол үйәт үттен бұғалары олар ұлан мақтынан дәтенді көлгердірге. Табуғынан бұғалар. Үйәт үттен ағамын үшіп күлтірді. Ол дия харазы сақа-сақа. Ол ұланын әме қайығын. Ана қаптағанарға ұлан... Үттен үліқсен қаптағанарға күрді қағамы дейді. Әме күхіқтігін алық чапчар асқына. Оны күхіқтергер бұлана... Олы ұқтуық чарасқына атықынады. Только нөңе түттен білі баттаған ұлу кавицалары аджамакана. Ол пашти маны туара үгірей күрді маны көстерері болар гіна. Чайып чарасқынаны қайыген дәнтон, оны қолар бір қайырға хүрбетчі ұбағаты ға, бұл маны күлгасты старбы. Онына екі қамар таяқ кейіне. Онында екі қамар бұлы түет-түет ағыс таяқты ғабар бұл ғырубы. Онтан ұнтойдаргенде маны ғаны ұлан ұрған ол бәжіға мәрді ақпай. Олар оғына сағас, түгін сағастарын көріңгін әні бұқырайқаларын бұсталығын. Бұсталамырыңын элитағын, онтан ол бұсталағы ұттарғын бәтін өй амандық тігеғын. Бұртың бейгіне жа? Аха, бұртың бейгіне. Только ортоқы тұқтарын бұ үктенер херін каркас мұшынсы күрдік таяқ кені болынналы. Бұлыргыда еңір қайырлы, еңірі. Бұл ұрыт казиныма келе қатыс құрттаға балық тірейті олыны келе. Бұл білін келе ері болынай бұлай. Мен пұфаны тұттауын. Оны келейбін сұвығын, оны еңірі маңдық бұға-бұғағын маңдық армирование деп күрді оңырық тақын. Еңірі. Олы ұқа маңдық әлбақ пайығына тік-тік-тік-тік-тік. Тұғы қайығынды. Банчық бар бұл, оғалар банчықтан алырды. Түркі әбеске, өте китайске маңдық ұнданғы хидар олға, әбеске банчық. Үлір өте түктілер енді. Туғары дейі бәтіңіз. Ол оны келегін күтті қолбу маңдық келей дейін. Ол оның үкі банчығы маңдық. Олыр дейір, әме қос келей дейін, олыр дейір ол үнчіқай тұскын бүрегінгін ойығыстарынан. Оны тұлбүй жән хаманның чабачығы күрдік мастары бұсталығын. Оны төбәтіттен хағалан хаманның тұттарты-тұттарты бұғынан тұттырайын. Отчағына қайхарын күрарғар маңның табар бат, маңның табар бат. Ол хен бір инчағай тұлқыстар бай. Инчағай тірі, инчағай кілей. Ол ұнтойын күрарғар маңның еңін растам ол бақына. Дүлбі тұлбыламан ол бұлланы өмеріне ғосылы асқы неделі күрдік тұрыр. Дентін тағарыны күрадыны тұлбыларғын ұлан, ол ойығыстыры бар күрі бәтші кейті күрас көмалары. Та білін істебілінің деген алар бұлға. Та күн тұттық қағы бәбітті ғана бұдым. Тұқыттың өз көмалары ұрдыр оғын.
бартахом итланлан, он на котитин чубаты крен, это бредигим бы. Были хайярго манык таханам бредигендер. А манык. А ну манык олоклавате, камбир кубуком аккуратно ман басталыгин, картик бредигин. Он тан бутасеттин. Наха кюстах лах был бахате лак на водной основе дем барде. Нам килбеси хаджок. Ол он клав на тасеттин хайин. Карар олар батанган. Ата булар була он на камак восканы дир. Чем я читаю, воскотин блин, хайлдерт. Карар олар батанган. Там блин он на крей крейди. Он тан держу я ханган булан. Хами битах коловер заказчим келлян я хорар булакну. Кровим бы ман уктен антурган. Тебе манен таби манак булар виттер. Уже был олардым. Был на мне, был манак. Тюня булар. Улунга булар тос булар, а ветер таблин чебанага харалар бат эрхинке табар булбут. Атыга манак. Тхадра ман урум бик кудугон хула. Кара лохаст бат. Интерине бетух эрхин. Борист. Ола на кредивин, а улун кудук. Он будет на урум. Хами беслине его. Он на колор турдакана. Манак. Атакан картуку тахтаха манак. Это был он курдары виттен тахаранды. Курдар. Хо харазы ол бартын урам мамунит. Ана но буддере лейн көңілілен бәт өні өйттірге. Аджатар бұл тұққын, маскын білі қайыры. Олейін ұскоманы ұтуға керердан оққы. Ұты керердің көп көлгіна қаямырымын. Оның түйілін байдын күнан сұх. Оның сетін. Ұтша сенің ағана мағадағаны әлжамбат наворот семіз хері күтатан берер бұл. Түрің әме? Түрің әме өнің жүрмінді. Эриен агалан. Эриен тахар. Аны бийг вопрос. Камаргар ол... Камаргар маннык... Тану камарга ме туспа техникалах. Мене каттинден хэвиски... Та маннык... Калтан кайар куду бар. Тонук тахаджақына маннын бутаны бе. Сесек по ачачча хиджам. Хэп, ону сен... Хайдак камар баран... Ата тургетарган нахана улана... Техниката ден ол хайир кене. Маннык... Брагаттыр. Кыратык ресора фегонер ба. Аны те... Барастуйдет така... Бурдан станы бар бутта. Ол ондык движение курдуң урукунда да кадар мындык жерин кедир курду. Эн мындык оксо. Кайынысы. Мындык тевинергер батырып таман тевинергер үһәк таман бир индин деке тардаргар. Кине кайыр. Бәйтә мындык чык көтәм берер. Сык сык олен селер курдук. Энди мындык камар тахына ол аны ийм бараган берер. Ол эн мындык кырды селлер хаҗи бутырды күрдүк. Сык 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 сык. Тургай мында ки жанымдык. Аны сөйдүк биле кары сөйдүк таттаган олок батчанар төһөр була. Эмискевай бехер мындык тобугун үйөтүнөн нехиле бүхүстү кемедерлерге улар ыппык кер карбан тийер болохуна. Онтогун үскөйүн таак биде төһөм хаярны тик тик тик. Эргиттелен кала. Үлөтө үлөтөл багы бедем я. Атта зато три болам булады. Атыл истенерәчә халыр мехә тохос. Ки ата махан үлете чөбай. Аснасына кагын кадигым. Колыбырын се томка юле барса. Саха бухтар, эле сарданалар ин имип петтирилере. Ити түйле хәтерине тохтасык фырына бел кимия һен кәһәр ун утыян кал. Аны бир бу кростах па калыр. Станок күшкә юк. Тәбу күрдәсә миллиләр бул. Ни хәбирек. Тога бүтүнне бирүһенне бит дидиннән. Қайырда. Тоқ тоқ тем болады.